Мин Әуелбаев Ғүмәр Мәхмүтұлы ғаиләһендә туғанмын. Мына шул атайым беҙҙе былай бик матур ғаиләлә үҫтерергә тырышҡан. Матур итеп өй һалған, һуғыш башланасаҡ, һуғыш башланһа балаларыма урын булһын тип өй һалған, матур итеп. Шунан һуң мына шул 42-нче һуғышҡа китте. Беҙ ятып ҡалдыҡ инде, 5 бала әсәй ҡулында. Ишеккәйем алды әй бүтәгә аты яҡайҙарында күтәрә. Аты яҡайҙарында күтәрә. Йырлай-һыла килеп, йырламайым, йырҙар ни тулы күңелде күтәрә. Йырҙар. Миңә ул ваҡытта 3-нче йәш киткән булған. Әсәйемә эшкә төшөргә кәрәк, эшләргә кәрәк, беҙҙе ҡарарға, үҫтерергә тейеш. Шунан һуң ул инде эшкә төштө, Сипа тигән ергә, техничка булып. Ә беҙ инде аға 2-3 бала уҡый, ә беҙ 2 бала баяғы иң бәләкәй ҡустым менән өйҙә тороп ҡалабыҙ. Шул ваҡытта баяғы баланы мин ҡарайым бит инде, үҙемсә ашатҡан булам, һөт эсерәм. Ай ярымлыҡ ҡына бала бит инде, ҡустым. Ишеккәйем алды әй ваҡайына инәһәм сыҡһам, шуға ла таянам. Инәһәм сыҡһам, шуға ла таянам. Төштә Бына шулай итеп, бер-беребеҙҙе ҡарап, беҙ үҫтек инде. 5 бала тороп ҡалдыҡ атайҙан. Әсәйем эшләй көнө-төнө. Кистәр беҙ уның эргәһенә йыйылабыҙ ҙа, ул үҙе тураһында һөйләй. Матур-матур йырҙар йырлай торғайны. Шул йырҙы беҙгә өйрәтә инде әсәйем үҙенсә. Уның йырҙарын мин отоп ала торғайным. Мына шул йырҙар хәҙер ҙә минең күңелемдә шундай ҡыйын хәлдәр була. Шул йырҙарҙы йырлап, үҙемде үҙем йыуата торғайным. Һаман да шул йыр буйынса мин инде үҙемдең әхирәтем дә булды, йырсы. Шул йырсы әхирәтем менән ауылдан ауылға йөрөп, концерттар ҡуя торғайныҡ. Пенсияға сыҡҡас, бигерәк тә инде шулайтып йәшәнек. Училищені бөтөргәс, Белорет ҡалаһында, шунан һуң үҙебеҙҙең районға эшкә ҡайттым. Әхмәрҙә уҡыта алманым.
Әхмәрді Атаңғыл деген ауылға алып барып, 4x4 метрлі өйде бәлекәй генә мәктәп ойыштырып, шунда башлангыч класс укучыларын укыта башладым. Эшләгәндән һуң тормышка сыктым, шул Байрамгулов Мидхәт әфәндиярышка. Һәм уның менән матур итеп, менә 60 ел гомер иттек бергә. Yelekeyleri düştü gan yok yaşığı merkey üte bilgen yok yaşığı merkey üte bilgen yok. Шулай итеп, шул ике бала менән гомер үткәрдегендә үстердек, эшкиндердек, укыттык бөтәһендә. Икешәр институт беттеләр, һәйбәт итеп илебездә хезмәт итеп йөриләр. Шуннан һуң инде үзләре лә хәзер матур балалар үстерделәр. Балалары ла һәр ике улымдың 3 балалары бар. Матур гаилә курдылар, матур дөнья тоталар. Һамман булһала хөкүмәткә эшләп, халык тарафынан зур хөрмәт менән яшәйҙәр. Бергәләп 60 ел гомер иттек. Һаман да бер-беребеҙҙе ҡәҙерләп яшәйбеҙ, һаҡлайбыҙ беребеҙҙе. Тырышып яшәргә тырышабыҙ, һаулыҡты һаҡларға тырышабыҙ үҙебеҙсә. Балаларыбыҙҙан да шуны өмөт итәбеҙ. Уларҙың да балалары. Хәҙер менә беҙҙең өлкән улымдың бер ҡыҙы уже кейәүгә сығып, 4 йәшле уже ҡыҙы бар. Шунан һуң икенсе малайы үҫеп килә, 3-нче ҡыҙы үҫеп килә. Бәләкәй улымдың улы уже өйләнеп, хәҙер уның 4 айлык уже үҙенең улы бар. Шулай итеп, һәр береһе лә эйәле башлы булып, матур итеп донъя көтөргә тырышалар. Улар ейәндәрем дә тырышып уҡынылар, 2-3 белем алдылар, һөнәр алдылар. Аллаға шөкөр, һаман да дауам итергә, йәшәргә тырышабыҙ. Етәрме? Күҙе күрмәгән ерҙә йөрөһәлә, күҙ алдындағына тора күк бейерәкәй.